Hallo und willkommen zu Lone Star. Wir spielen Agatha Christie, Hercule Poirot, The London Case. Johans torn up apology letter. She was obviously not interested in what he had to say. Ach, Hastings, komme ich jetzt die Treppe nicht mehr runter wegen dir? Hallo. Wo ist denn der andere hin, bitte? Können wir denn nicht runter, einfach die Treppe? Aber mit ihr haben wir ja gesprochen, sie hatte nichts mehr zu sagen. Wir natürlich auch nichts Vernünftiges sagen können. Können wir hier runter? Nö, anscheinend nicht. Dann müssen wir uns jetzt diese grausige Animation ansehen. Wir brauchen noch irgendwas für die Katze. Das bringt uns erstmal nichts. Weiß nicht, haben wir vielleicht irgendwas erfahren, mit dem wir jetzt weitermachen können? Detective? Gar nichts. I will not take up any more of your time. Also, mit dem können wir nichts machen. Nochmal ins Office. Ja, dann sind wir direkt bei ihr. Eieiei. Wo will er denn hin? Wir wollen einfach mit ihr reden. Echt jetzt, Hastings? Können wir nicht mehr mit dir reden, weil du im Weg stehst? Ey, sorry, aber das muss einem doch auffallen, dass die Steuerung beknackt ist. What do you need? What can I do? Okay, Merci. hier wissen wir gerade nichts Neues. In den Restoration Room können wir noch gehen. Plopp. Schauen wir uns hier nochmal um. Wir könnten vielleicht so eine Kohle mitnehmen. Allerdings wissen wir ja schon, wo wir die holen müssen. Und zwar bei dem Mountjoy. Auf dem Esel. Ah. A jug of cream. Ist die neu? Maybe this will be enough to entice Bartholomew out. Ja, ich finde es ein bisschen komisch, dass man jetzt hier Sahne klaut. A fairly substantial sized jug filled with cream. Achso, hier müssen wir nochmal zurück, wenn wir dann die Kohle haben. Müssen wir erst die Katze. Also zurück zur Katze. Dass wir echt dafür nochmal hierher mussten. Hastings steht schon wieder im Weg. Also. Dann gehen wir mal zur Kitty.
Perhaps the jug of cream may be of some use. Voila. Den Teller haben wir zum Glück irgendwo gefunden. Your Grace, now that Bartholomew has been found, would you... As my way of thanks, I'll answer your questions. So much effort to find a cat, and after learning the circumstances of why it ran and hid, I imagine it did not want to be found by its owner. At least now Bishop Mountjoy has no excuse to ignore my questions. Kitty! Können wir die Sachen jetzt klauen? Oh. Ich würde die Charcoal gern mitnehmen. Aber anscheinend nicht. Ich finde es übrigens auch anstrengend, dass ich, während ich laufe, die Karte nicht drehen kann. Sondern erst wenn ich stehe, dann kann ich drehen. Very well. Get on with it. Get on with it! What were your movements yesterday evening? I hope that comes from an inquisitive nature rather than a place of accusation. I was at a museum trustees meeting, trying to finally make a decision on that girl. That girl. You mean Mademoiselle Warbeck? Who else? She's running that museum into the ground. And following the meeting? I returned to the church to prepare for Compline prayers, although I don't think I was alone. You don't think? I got the feeling that someone had followed me from the museum. I never saw them, but I know what I felt. If the bishop is correct, the murderer may have been stalking the potential next victim. What was your relationship to Mademoiselle Courtsmith? None. I knew her merely by reputation, and a questionable one at that. Do you want to tell me what all these questions are about? Mademoiselle Courtsmith was murdered last night. If you plan on being the bearer of such news, perhaps you should think of going about it with a little more civility. How did the young girl die? There was a fire in her apartment, although it wasn't the flames that took her life, but poison. Arson and poisoning. Oh, what is this world coming to? Vielleicht war es ja Arson and Arsenic. Bishop Mountjoy claims he barely knew Mademoiselle Courtsmith, but still showed a level of empathy I was not expecting. Perhaps I judged his blunt facade too quickly. Ach was, er ist ein absoluter Unsympath. The penitent Magdalene has been found. Found it? Really? Oh, heavens be. Echt? Dachte, die The wäre Lord gar nicht has gefunden shown worden. his will once more. I can only assume his delayed excitement came from being off guard. Unfortunately, I must turn his elation into disappointment. If your grace would allow me to finish. A forgery of it was found in Mademoiselle Courtsmith's apartment, but it was destroyed in the fire. Genau, das war ja die Forgery. She was the thief all along. Well, that just... A forgery? You mean she made a copy of it? It appears that way. I will rightly light a candle for her soul this evening. But that will not give her absolution from what she faces, kneeling before our Lord. Ja, ich weiß nicht, ob es da eine große Strafe gibt dafür, wenn man ein Bild fälscht. Also bitte. Now that Bishop Mountjoy has left, we can have a more thorough investigation of the church. Jetzt können wir auch die Charcoal klauen. Dafür sind wir hier. Oh. Aha. I'm sure the good bishop will have no grievance with me borrowing this.
The most regal of colors, a sign of royalty and wealth. Ja, ich glaube, sonst brauchen wir erstmal nichts hier, oder? Wüsste nicht. Ob die Katze jetzt hier stundenlang damit beschäftigt ist hier? Na, werden wir sehen, falls wir die Kohle zurückbringen sollten. Dann ab ins Museum. Hastings, musst du eigentlich immer im Weg jetzt rumstehen. Ich mag dich ja eigentlich sehr gerne, aber diese im Weg Steherei, immer müssen die Leute in den Engstellen stehen bleiben. Ah. Also, use. Ah. Was macht er denn jetzt da hier? Da ist auch das Notepad. There appear to be faint indentations on the paper. Ja, das haben wir schon gelesen. Perhaps the stick of charcoal I found may be of some use. Dearest father, the board continues to question my every decision. They see me not as an equal or even as an adequate curator. I cannot be sure how much longer I can take this constant barrage of abuse. You have always taught me to stand and face those that try to derail one from their path, but it is a task I find myself struggling with alone. Send mother my love. I miss you both dearly. Perhaps this year you will join me in London for Christmas. All my love, your Evie X. It looks like she was telling the truth after all. About composing the letter, oui. But we cannot confirm where it was penned. What's all this other stuff? I don't think it's from the letter to her father. It seems we have stumbled across the names and addresses for the guests of the gala, although they are not all legible. We have gathered all the information we can from the guests at the gala. All except Betty's husband, Mr. Christensen. Christensen. Oui. We are now in possession of his address, where he is no doubt hiding like a frightened young boy avoiding his headmaster's ruler. This information is redundant unless we find a map to help navigate us there. Echt jetzt? Poirot kennt sich in London nicht aus. Nee, gut, er kommt ja manchmal hier schon an Hastings nicht vorbei. What do you need? What can I... Bishop Mountjoy gave a convincing alibi. Na, da fehlt uns noch was. Nehmen wir mal das Bookmark und die Burnt Candles. Left open on the compliant prayer combined with what remains of the candle, clearly from extended use, I believe Bishop Mountjoy claims that he was here at the time of the murder. Ja, wir sind jetzt aber gar nicht mehr in der Kirche. Hätte man anscheinend in der Kirche schon ansprechen sollen, in Hastings. Wo kriegen wir eine Karte? Vielleicht in den Newspaper Office. Da hängt eine Karte. Ah, A map of London with details and names of streets within the immediate area. voila. And just like that, the address of Monsieur Christiansen's apartment. Remind me why we've lied our way into a man's apartment while he's not here? Monsieur Christiansen was accused of harassing a young lady who has now been murdered, and he has not been seen since, even by his wife. Does that not strike you as peculiar?
Do you really think he could be capable of murder? I believe everyone is capable, under the right circumstances. And right now, I believe Monsieur Christiansen is in that position. While we have no suspect to question, let us use our time wisely and search for clues. Chapter 6. The Suspects. Ja, ich weiß nicht, er ist, glaube ich, too obvious, wenn es er jetzt wäre. Hm? Dining Table. Zigaretten? I have seen the brand of cigarettes somewhere before. Drinking such a considerable amount of alcohol is good for no one, whatever the circumstances. Man weiß ja aber gar nicht, ob es vorher voll war. Vielleicht war es ja das schon fast leer und das war hier auch nicht gefüllt. Man weiß es nicht. Unknown Item. Ein Ring. JK. BA. The initials of the owner. The initials of Betty's husband. Ja, da spiegelt sich das Zimmer. Aber nicht der Angucker. Vier Stück. Ah, Datum. It has obviously been cleaned as I can now make out the inscription. A date, perhaps? Oder die Nummer zum Safe. Da soll man noch was drin erkennen können. Ich würde mir gerne den Stein anschauen oder die Fassung hier, aber es geht nicht. Da hat er keine Bemerkung dazu. Vielleicht mal von oben gucken. Gibt's aber nichts. Na, supi. An der Gravur ist ihm nichts aufgefallen, auch wenn hier irgendwie so ein Vögelchen drauf ist. Ah, jetzt kann ich mir den doch anschauen. Seltsam. Warum das manchmal nicht so gut geht, weiß ich nicht. Ich habe jetzt hier schon ewig rumgedrückt, aber vielleicht muss man da ganz genau hier die Stelle erwischen. A magnificent ring. Such a personal design shows how much he loved her. What could have gone so wrong? Madame Ellen gave her wedding ring back to her husband after I had returned it to her just yesterday. Meaning she lied about having seen him last night. There is more to discuss with Madame Ellen. Drawer. This drawer contains a Norwegian dictionary and a set of keys labeled spare study keys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha. Das werden wir wohl dann irgendwo als Code noch brauchen. Schauen wir uns das mal lieber von der Richtung an. Ja, dann nochmal solche Flaschen. Die Kohlen sind alle noch am Brennen, oder? Nee, ich wollte nicht reinschauen. Ich wollte es hier drehen. Music Room. Noch so eine Uhr, die einen ganz kirre macht hier. Hier kann ich mir nichts anschauen.
Perhaps the keys from the drawer may be of some use. Unlocked. Now we may investigate Monsieur Christensen's study. Ich glaube, wir müssen das mal drehen, sonst sehen wir hier drin gar nichts. Da sind nochmal Bilder. Desk. Ledger. An expensive sale, but of what? Ja, gibt's einen Haufen schöne Sachen. Ein Safe, ein Buch. Zerknülltes Papier. Zeitung, Zigaretten. Da noch ein Brief. Oh. Full of musical notes. Also a page has been clearly torn out. Die Music Room Door ist locked. Ich habe auch keinen Schlüssel dafür. Was meint denn Hastings? Mr. Hastings, your assistance is required. Of course. What do you need? What can I do for you? I believe we know who was smoking with Mademoiselle Court's mice on the night of her death. Also er. Der Christensen. Johan. How do we know it was Mr. Christensen? Guck nicht auf den... Achso, den Fussel wegmachen da. Ah, wir haben zwei Sachen nicht gefunden. Es reicht aber, wenn wir sagen, Johans smokes Eddington-branded cigarettes. Monsieur Christiansen was at the scene of the crime smoking with Mademoiselle Court Smythe before her death. Could he be the holder of the original penitent Magdalene painting? He may very well have hidden it here. Notepad. Das können wir uns extra nochmal anschauen. Anscheinend nicht. Aber ein sehr kleines Zimmer. Wir finden hier aber auch gar keinen Schlüssel. Ja, da werden wir jetzt nicht reinkommen. Ah, schon gar nicht mit der rechten Maustaste. Die bringt einen nur ins Menü. Inspect steht hier noch. Wir finden aber jetzt gerade nichts mehr. Dann erstmal zu Betty Allen. Ah, sie steht jetzt hier draußen, oder? Ah, Poirot. Good to see you. The feeling is mutual, Monsieur Demire. Ah, you and your formalities. Let's talk over here. Is everything all right? Miss Farquhar is interviewing Betty. I thought we should talk privately over here. I heard about Irene. Tragic news. And what's this I hear about poison? Who told you that? It doesn't take long for news like that to spread in this city. I would appreciate some discretion between friends. But oui, Mademoiselle was poisoned. Anything I can help with? Once you left the museum yesterday. I won't take offense, as I know you're just doing your job. I attended the evening performance of Betty's show. Anastasia and I had a grand old time.
She accompanied you as your date? She was at a loose end after the gala. Don't worry, I'm not here to tread on any toes. What can you tell me about Monsieur Christensen? Oh, den kann man ja kaum aussprechen. I mean, he can hold a conversation, of sorts. You do not think particularly highly of him. Ja, ich auch nicht. I've never had a problem with him before. Look, I ran into him last night in a bar after the show, and by the looks of him, it wasn't his first drink of the night. He was trying to sell me a lucrative business opportunity, a way we could both make some quick money. Did you take him up on his offer? God, no. When someone offers you something that sounds too good to be true, it usually is. After the events at the Van den Bosch house. That was some weekend. You should get him to tell you about it sometime. Bragging is a sign of overconfidence and grandiose behavior. You know, at first I found those kind of replies annoying. But now, charming almost. Aber nur almost. I shall accept that as both a compliment and a sign of your maturity. If it wasn't for the detective here, I would probably still be wallowing in my own anger and self-pity. You have lived a life many of us have only heard about in stories. A life that we all hope no one will have to live again. I second that. Your family must be proud of the man you have become, as am I. Oh, wie nett. I will not take up any more of your time. Ja, schon gar nicht, wenn er gar nicht mehr bei uns steht. Na? Group of guests. Madam Betty Allen. I do not mean to interrupt. Then perhaps you should wait until we have finished the interview. Ja, ihr braucht das sicher noch ewig. I do not mean to interrupt. Then perhaps you should wait until we have finished the interview. Meine Güte. I do not mean to interrupt. Then perhaps you should wait until we have finished the interview. Echt jetzt? Dann kann ich ja mit keinem jetzt reden. Das heißt, ich muss wohl weiter das Zimmer durchsuchen. Aber ich weiß gar nicht, was ich da finden soll. Beziehungsweise, ich weiß nicht wie. Das andere natürlich auch nicht. Hastings, weißt du denn was Gescheites? What do you need? What can I do for you? Nee, I will not take... der weiß ja da auch nichts. So, da sind wir wieder. Jetzt schauen wir uns nochmal hier um. Da drüben liegen ja eigentlich auch interessante Sachen, aber können wir alle nicht anschauen. Ja, sieht schlecht aus. Ja, ich glaube, ich werde mich hier einfach noch ein bisschen umsehen. In der Zwischenzeit würde ich sagen, machen wir erstmal ein kleines Päuschen. Und ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns das nächste Mal.